Kalau suku punggaham joto nai tunai Doordarshan kenar buhakti luajijak Chokheleng pando joto no lam suku salbun sumri hake hati waisa thake batangsal fungni damsar nechimi dam suku jora sini panda tei joto nai tunai TVT nai tunai hake ba sini YouTube bisinti kering tunai no tei shahai nai lam suku tei joto no sini hojagiri te no tini khaksemo tei hamaya pro on behalf Chokheleng panda ne bisinti fighting tini bahai no sini session hai ba abotor samong panda no tini panda khalajak ba tini bahai na hai sini studio phaisok bojak Chokheleng panda studio phaisok bojak sin Tripura hasni playback singer tei belakino KOKBOROK samong hapono kusung bisi romin tei dili tongnai borongni bisingte puila KOKBOROK samong ni yapribo sejago awa hekeno sing dal bidal bini okolo bahage rasamung hapro gedal kha aba hai no tei sing saimalane tei abon logi rasamung tei logio funing to tongnai no faiding lam sungna hanai sinno tini studio phaisok bojak Goutam Debbarma no jotono no lam sugu tei dara ringi no panda chenglai sior fungham dara ngeno no belai no fungham rangchane ta hukte buk song Chokheleng panda nai tongnai norokno bo ani khapangne hamjang mongte khulmuya faro tamni himba thangnayo sini osamotai balaikha ngai hojagiri bol laikha ngai belai khan jotono tongthoklai tongmani jora no obo tabo kebo kchangya kobo kulomiani jora ba belai tongthok jora ngai panda kjara abon ma sanai je sini o rasamung logi wait funing mo tongnai je public rongni request bo thaise thaise ma yasa lainai do angkai panda chenglain singang puila je rasamung ni haporo boma hake gedal jak tingka bo bisini chimi gedal kha kai tangi gedal na kha bo condition ab gisa short clay briefing ri sini nai tone no lokrono sagaga borobote sisuk na himar kokta aw rasamung haparo ang sraini simino rasamung hamjagi phayo haya ang sraini jorrogo rasamur hasa hamjagya ge but asumsa se ngo asumsa abo ang romdia class 11 no ka samani porese agi srayo ani babu khoroksa rasamnai no bo ano no rasamung rok srengdi rokni saka ge boto harmonium rok tamai fungai kengena rewas rok khayo ge para rogo ge bes bengai jago tamnin babu fungai kengena asan ni ge noga ama bahino laji jago bui paran borno bengai jago ge ba an bagai seng rasamung rok na asek rasabia taiko aja ge but ang jonte 11 no ka ke 11 no ka frung ke kaisa school ni phai drop jorabo khoroksa school ab ge sagar si makan to school ota ang to class 6 simino agulibo no ga haipano apur rogo phano cultural program rok tongo no permanto nungui tongo haipano sing golpo rok sawo ang haipan rasabia taiko ga but emon salsa ama hai ingkha je ani bukhawo je khoroksa abo katal 11 no katal phaiubo ga bo gitar tamui tong kibin gitar khana mani ang yang lengi payment jore school ni kasge khana to ka abo amthangnai jisuni kothama ka hamno ni bo lead kholi tamui dong saisung sotto ni bu bo motamota an babun bu haino ke ang bin gana wa thangai ma khanai ka pa asada tililek yang nobar dom phai dong pukiri bo gana ke azorao ang bono sangka chang gitar srengi da mano ni ketangai mayang nai nang bakha tong hangka srengi manai ke do kisa prengdi ne bano kaitam chord rakha ke kaitam azorao bo year ko nandar abo 1993 tabu bai from the 30 years sekarang ni kok sai jawai ke ama hekeno ko saltamni bisingono ang motamoti kisa tinta chord bai solid drop ko khlai manghata kama hai jora mono kaisa ko private ang mo private puri phai tong mani jora tuition phai tong mani jora ka jora asumsa wati phaina nai tong ta ga wati phaina nai tong mani jora gana tei no khoroksa bukhuk juk abo sini borok ba buini borok khamani ko ya khoroksa bukhuk juk tei ko ga mana bo sati puri wi thangka
yang no ka klibli ngiri ro ke bini je mokhang bini je ajorao je go sati ri phiri thangmani yang go bag bo khachi jak ke angbo yang o sini hostel o habnani nai dong ta ajorao ke agi bo to mane boro ro ekdom kisa ke gari gura ro khub kom kho ajorao tamungni agartala na city center ro ko kuman kri ab bolong haisi ajorao ke ama haiti ko ke ama hai je sarik ni jorao je kaisa nai thotok মানে নাইথক মানে একটা হামজাক মানে আর জরাও তো কাইসা মানে সিকলা জরা সিকলা জরা হাংবা কা জরাও কাইসা আসুমসা ককথাই ফাইমা হেঙै थाङाता नों नाइथक मा मते बसा हाय नों मा सोबा बंखा कारण बनो दां सिप सिनिया कुनु या गाफ्रन सिमि काइसा रसाम सामनानि मुसुंमानि बा आनि बखानि एक्सप्रेस आसे ककथै का हाम खालायमे आफानो आफ्रन सिमि माना रसां बायनो पुले सेंखाता या रसां बायनो गा सानजाव न थाङै हेनरै Bersama senam kata. Kalau kita mau pandai, bersama di sini pandai cenglah jamalnya punya apa? Oh, try khai nai mano. Dah, so, okay. Orang di sini pula pandai cenglah keba, sino joto YouTube naik tu naik, norok call klaim lainnya, hai keba zara TV di sini naik tu naik norok dak tadi call kaya cah tu, orang zara korupsi puning pajak dara, ya seng nalai kena. Dah. Punggah lam suku sini Chokheleng pando. Punggah lam suku. Hambai ni mung tei boron simi call kaya cakap tadi. Sayan Debbarma. Sayan boron ni ka.
Kamile borong kake sagar siri. Kami kai sudah mampu. Acha to sini no pandao to Goutam phai sok bajak sini studio. Bor samurok khana mos. Anjay saja kelang. Bor samuk khana. Rupam kai ini. Ini kita kita semua. Acha acha. Foto kai dah. Aw. Da kokri sing je guest no tu wahagab je resap kurang no studio tu bo bini resap mung simin resap no bagi apply khaya ke resap no negotiate mung resap awar resap no hete khorok sa resap no si sing bono borom riya ko kya bono butum na ar resap no butum nai sing sini studio hambai takung no tuk tagai da thuklu na bagai soro batai ya to or resam na hingga sini takuk noni gopal bos resabo bo phainai oro abon bagai ang bin resam no resabi khanaria tanga hingge boniji phainong no resab mung resabi khanar nai belage hambai no resam mung khana tokjama bagai hambai ngaki dara je kok sing nai bani ke abon yaglo ta abot nang sak sasung musungui khlaiman si hingke abon yaglo kok progress mo resap phaisi dini ringnai le sawong khana no tei dunlai bagi kedal jakti hingka resamungo gedalman hingkai apru to ajorawo hingkai sini ajora to makan no simi sini tongo hingkai ajorawo apru fano sing asik chenglai malaya ko hingkai apru fano ada kaplai hingkai truk cengna ni chesta khaika hingkai haifano bo radio artist nani onek site okha abon pore engkha to 1993 বা 94 রকম নংখানা আবন পরে বলবো অনেকবার মানে তাহলে এক্সাম রকম ফেল মানি বাগে ব পার রগ ক্লাইমা তুইখা গা জরাবো রেডিও সেন্টারও মানে কিবোর্ড টামনাই র কোনাই রকরি গাবনি বাগে আং দা কাপলাইনো তো নুখা ব হারমোনিয়াম তামমানো গিটার ব তামমানো গাবন বাগে বনো অনেক নাইটু গই থাঙ্গাই নাহারকা যেহেতু রেডিও সেন্টারও কাইসা ওই বনো তামনি চেনাই অডিশন ইয়া জাস্ট মানে তামনান বাগেতে রেকর্ডিং ও জাস্ট তামনানি বাগৈ ko borong nai tongo amata ke sapta baisa tam kan ke kisa misa income bonga na ngke aguli bo tong manan kaisa source tong nani bagai ke sini bagai bo kahamang na hine apro ang jefro 1996 azorawo 1996 ong kan ke 96 azorawo kan ang agortolao college ka kan ke college ni student rok baisang kaisa program rok khainani মানে টিএসএম নি প্রোগ্রাম রক ক্লাইনানি বাগে আং নো ফুইলা কলেজ নি আফ্রো কলেজ নি কমিটি নি কালচার সেক্রেটারি জাখাং গবা ফুইলা আগরতলা টাউন হল যে আজ আবনসি সেকাং রক তো সং চুঙ্গা মাইক করি দিবা আ চুঙ্গা মাইক বে মামস খাইলে দং মানি ইনকা বাই দ্য ওয়ে আংবো ও কিসা সামুং oro asis ni khoroksa borok tongta gabo hiralal ni khoroksa tongo tabuk ko bo tamon hai bono child ni kaisa officer angkha ke bo agin chin bomti bersamong resap maya fano resap rnani hai khlainani mti kongo tamnani amti ro khub shoki budro korok shok hai pano bo jaga bo asukliya hai pano bo chai tongma bai afrogo song o asis bomik baisna man sini laika ke binaro no song puila kokborok cassette abo sudu gitar kaisa bai ser samung ke modest dar khorso puning bhajak ke kadar kok tam jogdi ko yasna lagi nangga kulum kalam sugu sini Chokheleng pando ani khorang khana jaman lam sugu phungkam Chokheleng pando phungkam kono nau aw do ni mung tei boron sim kol kaisa ka puila belai sanai tui duni na mung ke tam ka bikas koi aw do sinro to aw bor samong kok thei kise saga belai chao acha do nge belai hambai tui duni simi nono kol seven bagi tei aw do belai hambai do
Pemain tangga ini halam logi sama nabo kaisa jam sama semata pun jam. Auto. Khak leu dara to sto to Pemain jama tangga yasa. ini sama. Aw bele hambai rangsang ni takuk nono tam ni ba hano lobi resapna resam khana nai rok bele ke ni kisa tabung ni o zorawo haipano masa musu tongma bagai no kaisa kusu resam seng resal ba jawo ga bele ke hambai ni no resam khana renai Do. aw khana Belai hambai kol khaben bai. ga omono resam nai lenta dikis ba khai ga ga ba omono sengai taisa kok salaisin heda mây tháng nay ha sơ go ha tayo ha pongo tây mao tây sao mơ sự sal khô imang ni ha lang ma tong sa rangsak salno mana ni wan sunglai no sengor samung no eba sini life bo seng borok do pharo kersap tonglai rok kabang ma kebeng mungni bisingti no seng tonglai jawo tabuk teruk seng tam nai rok sini tam kereng rok go tabuk gana asukjak agi man thoya tabuk belai khetam na kereng sini takuk somor ekdom bini yag rok besek kahamong phakya sini takuk Joshua tiang tongo sin takuk akas
Oma hero ke teruk mani fake hai sih tahu. Enggak agi enggak ekdom kubunni borok bunyi dopan borok mar sabla jauh mili titi mana surni mana sin kok borong ni das tekisah juda bla karena Hindi ni pattern alada Assamese resam tekisah juda joton jain jaza Punjabi tekisah juda ama hai sin kok borong ni bukaisya bahai juda enggak bahai no bunyi borok tak support ke bujia dah tekisah tekisah puning fajar apa yang lang omor ti question kai pine kisah pungham lam suku sini Chokheleng pandao Hello. Pungham. Takuno koi nai nang jepro kok sanai ni TV kise mute khaina ke belai chanai haya ke ba TV ni Ani sinmungta koi district ni. No, sorry. Ini mungkin. Acha ko Do kise TV ni hak sale kok sake belai chanai. Ani mungta kono Debbarma koi ni. Tak koi district. Terkait angka pasar komplain sudah dibahas ini kali baru dia mau sampai kan mereka kita hari kan kita mau buat hari ini bor hari kan mana kopi siapa dan mereka hari kan tak mereka kita dan hotel tamu ini buat mereka sampai tak sama ini mereka hari kan yang dia zaman depan semangat tak ini hari kau masuk Do belai hambai. Belai keno hambai rangsan itaku. Nang mohai han lo birsa mura hamzoma bagi. Belai ke hambai. Do belai hambai kol khaman bagi. Tara ke ni nije kemai thang nai ang. Mane oje kemai thang nai ang question mark khai klayu. Mane kaisa mane feel pura payap kok thai sentence payap no. Or je part kaisa ang ni family. Ba bo condition nang omo subject ingka. Actually, sung tabu rom di mana kabang masih ni artist rok bahai no teruk asuk kujuk saka kasemi adu kemau thango. Oma hai no sung ang hasuk rogo perai thangga angke tabu gonda sorapa nang di athar murani yang bising basang kabang majangan ang gurugo. Mana ani interest tonguta. Ke ang kisah media ni samung tui phana ekta mana thangna ni naina ni sini borro bahai tong abo kaisa agin cerai ni simeno kisah icha tonguta ni. Kabun bagai ang thangai naimani kabang matangga bolong basar rogo korogo tangai nui kya ang gonda sarona ang bising basa angkai ni ko waduk ma phasing rogo ekdom mane serai rok ekdom mai masaya ricum grei bongo tui kutung rong nangai bahan kakjak rok makhang kakjak rok khunjuk choti rok kabrong nugi belaken kirma singsa mane khabu khai rogo tamjane hai mana oma hai situation dong sin borok tabuk bo hasuk bisingo sung hoituba jara agortola gana gini tong nai rok ma nini khumulung gana gini tong nai rok oro hospital tongo hai tongo ba oro ni tesa borok bo urung srungnani sep mamani bagai takisa sijak sumnani kannani ba takisa siu he diba ke phia ba hasuk bisingo tabuk bo oma hai borok tong khoje borok thanglai su khainani se mane phaimia samono phaimia ama hai rok মানে diposanango himnani taise pirok thanano horongo ga ama heke je borok mane asake kolok himnani ke lengle ga phaimiani bage borok musungui tongfano hoito ba borok ni basabutuino kaham jaga ba puriri maya master thangya school bondo ama hero ke no sin borok tabuk naidi or rangsa khasini sara sairsi brin bubagra sin laibu mo masuk tong mane ইতিহাস যদি no cheri nai kangke hayong ha kotoro sung Japan ni yagulo no sini Tripura ni laibuma mane Bharatborsho se kri sung hai kolok laibuma phiaba sung tini tabuk bo mane buini tolawo no klaima tong tangai kangke sini uje kaisa angke thancha kri mane sung kahamke sujuk maya sep malia mana rung srungnani karon rung ni hamari maya kangke jesapano handi jesapano kasana handi kasaimani yangai tong karon bekhabai wansung masuk sung samung khaimi yango aro yaksug yango aboni bagai goma haikeno wansugo sung men judi no thansang maya kha thansa ke hamjaglai maya ke truk sango hasugo no kamawi thangnai hasugo no mane yang proper phaimi yangai kamawi thangmano abon bagai mane bukha khamo dai ko bukha khamo orang sak sal buru phaino aboni imang nuglai uta hilama himi tongo haita dara kok to salai ke kabang no kangke tau ke te tangsa thasing to cross request khai tongoni han lobi to tangsa ne hai ka ba nini ustro ko tongmone tangsa rasa mungkhana mo sungai awan sekang khoro se puning ya sengna kan do phungka ham lam sugo siri Chokheleng pando
통과함 살노 벨레벨레 통과함 콜롬비아로 살노 더 버닝 카타이 뭉기세 사게 벨라이잖아요. 아니 파랑나세 자버디니 러빈더 데브르마 Sini panda TV ni bising tidak naik tong, na YouTube ni bising tidak naik tong. YouTube ni bising tidak naik tong. Acha. Comment box saja, share box saja. Oh, do belai hambai, do belai hambai. Kau kena hitam kau mulu kana musung, resam mulu lete te bor resam mulu kana musung. Sabi mana darah ni korang kena tong. Angke resam murok, sabok ketal kita nak kasaman ta. Mana kita sabuk tu ketal resam itu jauh mat hayu, debar. Mana ke ketam nak kibui ketal hayu ama saja. ठीक कहम नो hambai takok ni kok khanawe belai kheno nangmani kok no ketal samung bo nango sramna nango fiabar samung kaisa tagna ni thangang ke creation khaina ni thangang ke je sramnai bini mind fresh tongna ni nango do karon bekha kaham bekha kaham kereng tong ke se sengra samuro seimano ba snawi mano haya ke asuk phaya ama haita ke tabuk ama season ke tabuk jora kaisa sikla jora ong sang free tongo heda na sikla jora ono sini hamjang mungo phayo heda a jora wo phero ngai sikla ni bore nok nukung khai ke nukung khamani ya golong hangai ko besabeti no manayo bini podri nani thangnani laisunani ama ke jora wo jora mayang ai thangota ga jora mayang khake dara mane ke jora to maya no do je jora washa mano akur ka pano khaitena belai nang mani ko o jora man tong phrung khake no ang tabuk ngangka ang kisa boro rong no tibra sarong no mane thansa khalainani musungoi hamjak bagai ang group songrok kisa misa bosorok aisarok le khayu norok khana hano loboi ama roka saitu itongo saisung ni bagai inge saitu jaga ngai tongkha abo kui kok gangkai aro ni bisingo tabuk sini ketal resam nai phai tongo kabangma ekdom kabangma hedana nge borok bahino baksa hono borok mamang resabo borok mamang program khayo sini ketalong no sujugriya hairok bohno nge resabung ketal nge resabung ketal snam kraya ke nge sang resai bia tong hang ke se bui ketalok bo sujung manai he diba abot bagai sengbo jora wo resam ro kisa stop ke tono ta sin serai rok tebo kujuk saya kagra tong nei hai ni je norok khobor ke kintu seng tong ngo thangyawi bo tong me do omo bo kaisa musong mane ya bo ya kari me ya ya kari me ya seng abot bagai aw nin kok belai kan nang mani no aw belai hambai maya mo ta mani kaisa ni ko ya duamu ya bunta kamuno dara ke ya bono ni resamo ni khorang ke markhano khana pane ham bagi do khani bagi oni resamo to lo ni go ke bangano ke ya bono ang ni khorang kaisa to taro kaisa kono kita ta mani ya ma sure kari nei buskang bosoro kabang manu khanawan kaisa ya kari nei sai tu tongo belai hambai je takuno ke resam kaisa to khana hi mo dara iko khana nai tabur samnai ble ni resam an riga khani ka do sure fat khai gere sini ni kabang call khai waiting lai jak no shadi terang resam ta Dobor samung sari pa. Nai mucho mandele. Kaya po mandela. Do hambai resap khana nai tabung do belai hambai no hambai hambai phungka ham no bai charno phungka ham dar ke bor samung se pokna nai sab se sab mano do kokring je
kung YouTube comment klajik to tongo ang te session yang lo khorot khorot mung sanan mui chai tungle tang ke no mung saje ke kung awon sekang panda khai pro go saklai ar khni heno awon bagi khorot khorot ke saklai habin jotoni to saklai man galak je nangkuk je comment word ni ang saklai ne darangke rasam mo ke kaisa sthai kaisa ontra resal ba sinta zora bagi saba na Bong na nai rương mùi tu man rương Thaya sa kong man gala Bong na nai rương mùi tu man rương Thaya sa kong man gala Kumili nương ani sa ang ni bong na nai rương mùi tu man rương thaya sa kong man gala Hamung sinia kumbar furu arono nani ni sagai tosa tong miling diri pungo katang mani kono saoi Hamung sinia kumbar furu arono nani ni sagai toksa tong miling diri pungo katang mani kono sawi kelekha maya o sasamai rangsang ni dikhere tiari o bong na nai rương mùi tu man rương thaya sa kong man gala bong na nai rương mùi tu man rương thaya sa kong man gala Audara rasam to tebo kung mar kung mar to pia nung ke tau suk jora je rasam mo simani bo timing no bisir mag rasam mo sikau nai do rasam mo simani abo time hini kun fan chikri ani ga ang kaisa ani life ni mane chikon sa kaisa turning kaisa sawana abo ka ma bo rasam mo no fat mane chot ke rasam mo sami man ka haita jemon rom di mane wan sumang kok tipra nini kok ani kok mani kok khani kok jotono khana ka ke ar samung sramna ni wan sumang asken bisinangka azorao ngo kok tipra channel se ongkhriya ko apro akas tipra siko ka ano komol koloisaka dara kaisa samung sungto channel kadal karinai a channel ni bung kok tipra nangkisa samung tangsar channel mai stamdi do hamang channel mane phaikya tarpore bastami me gam dikhe asike layer kham joton se ani layer kugmani rasamungta ga abo asike layer ka pray arai bosor nang thanga aboni polese arasamung takjaksiu mane gota amo haino srapsa bai only 30 minutes abo ngangke khorang khlaidi sing group kher sab ka jaga to kabang mar sam ngor sam krung rok tongo suru bisong osol bang tongo hangkai arasam hangke 30 minit baino asumsa phungni 9 tan jorao asumsa kita tamiri rekha hangke surfai rekha hangke khorang khlaidi thanchang nani bagi khorang khlaidi ama hangke sing ekta mane asumsa ma first rasam sanam kata ama hangke speed o stami mamani ko ama hangke no rasamungni stamna ni kuno time kri
tini no ang snamiri mana kanan snamiri mana ama hai kun guarantee kiri hoy to ba asumsa bakawa asumsa mane bisingo phairi ka tabu phano katal ra samu snamiri mana hai ama hai ta type kiri project dara do Punggaham lamsugo sini Chokheleng pando hala Punggaham lamsugo ni mongtai boka min simi kol khai kisa saka belai sana pulau ani mungke jine tomatia ani kara ke korbuk na YouTube ni bising ti nai de kereng mani na TV ni bising ti nai kereng YouTube itu dong ke tamro gersam khana mosung sinno to street phajak dara Goutam Debbarma tamor samro khana bini khuktir sabsa te koma to ngobutang tra bona konne tuwa ke amo serek halang mani jang serek salang mani garna amo to ke panjana konne mutunge mo sanjin ma deo khaya mani sanjin khage bela ke tane sandew khage belai sanai na ta mungkin pindah school lo tong la sanjin ke pe nai ne ya hai pano sing mande panda khai pano phungni 8 simi khai belai ko kai 8 simi noi to jara gon ta kaisa panda khlai do kokri mande khai ke belai sao na ai kok ti sal hai ke ba sandew khai ke belai sao ja hambai do sai tung nai belai hambai hambai ta khung no serek samung resab dini sauna ar samung ada kisi comment pori shogana da do kungma comment khalejek sani Debbarma jotono Punggaham donojit Amordeep Rasmil jotono Punggaham tei Udayan abur kebangku khlainai request kebang tongo resabung thasing resab thaga tongo abon bisingo serek bo tongo paitego Rasmil te chane request khaijak pokna naring nai ar samono resab dihne ne khaklai paitego khak resam bagi sawana angdara no norok jesik mansak sini pandano for line ne bagi share khailedi abagen sini Chokheleng panda te for samai tabu te tangsa da ni khukti resab jak resam thasing request khaine korbuk ni ngedara har sam bagi thanglai cinta do halang mani ano kapag lang mani muy tu de to hao ni sumai tang lai mani kapan relang mani tong khe malai na tong khe tai wai sa malai si tu thang tong khe malai na tong khe tai wai sa malai si tu Hazaya kono neng bai sawane bengkani mete kelaya
데도 하원이니 스마이 땅라이마니 Selek-selek rasa mulai bawa bisiro tinggal jak mani awak kisah. Exact to Himalaya, Haifano 94, 95 ama herogongan. Mana, oh sorry 94 ya 2004, 2005 ama herogo. Do. Te kalau sepuning pajak ya senang lagi. Do. Punggah langsung sini Chokheleng pando. Dari nol lagi punggah. Do punggah kisah sini mungman ke belai sama nih. Ani pada Doordarshan. Mungkin tahu kah? Mungkin saya Debbarma. Do, ke sini tu studio pajak, neng tu saya mana? Pada naik tu. Kita mau bawa rasa murah kerana kita mau kok kesana mungkin saya mana? Cara bodoh lagi maruah. Hambai nono bo. Mungkin darah anggo. Kayu sore rumah ni, mana pengman hari mana karena mereka nak sungguh. Pokna naik. Thasing orang sab kable khana rugli ana. Ini ada. Kok ni pun darah zora mangka pai. Zora mang. Do zora mang khangke pai thago khana itong di. Darah, dia sampai kaisa itu request saya di pagi kaisa deh. Do ranai. Do. Lainnya ni special song. Do ni ngo khorong ni nirsamu ke ate kaisa resap sina abo belakino lukurok hamzago abo hongkai ang abo puila bekhak phasingono abo romde 94 95 azor was nama nirsamu apro ang just college first year 96 so ga azorwo resam simeni abo hongkai dida Ke azorao belakino khub romantic azorao. Tahu pun romantic kau rasa mungkin. Tahu baksa caza go tahu. Darau je dida rasa mulai. Bok conditioner neng sekian abo. Abo actually condition ani wan sung mana azorao ke ani korok sa friend tongo. Inge bo. Aja bo bisu exactly abo kisah. Abo rom di 96. Abo tu rasa mung Doordarshan tu kelajak kaisa. Kelajak abo kangke ulo 99 ama harus rogo kaika Doordarshan. Abo nisi sekarang nabo kaika. Kintu ani wan sumung ke azorawo. Karena sini azorawo seng mana kami rogo thangna ni belai kan problem azorawo ke tu sini extremist rok tongo. Ya ama ke mana bolong borok ni jeta hanlai mani. Kama hai no by the way ani friend. Mana azorawa ang bebaksa puri nai amo hero kabang ma baksa borok bolong borok thangka hani bagi dofani bagi rokanita ha ke azoraro borok nije wan sumung borok yang kami o phaime ya but bo mane khoroksa bukhuk jik bai hamza gai tongo mana condition of ya condition ga hamza gai tongo fia ba bo bono to logit lang thang malia ngangai go ma hai ani khoroksa friend ya ama hai kabang ma friend no tongo je friend rok school puri tong nani por puri tong nai rok college puri tong nai rok ama hai ka ma friend rok no azor rogo mana choba ni bagai dofa ni bagai ne hani bagai ne onghori thangka baksa ba masao thangka baksa mayongo thangka dol bai dol no tibrasa no bulai le ukha thile ukha ama hai ke mana langma ekdom mana chasarara hoito tabung ni generation rok 2000 ni pore je achaine rok bor kon man silia haisi azorao je busuk kosto sini borok mane seng haino pararo thanga ke seng mane kha soro haima tong bufurujani gana tei borok mane langma sojak no mane wag rok no tlang thangma ke wa bai bali tlang thong lolai ke ben kirima singsa haisi ga situation rok no wan sugi khub dukhoni ni wan suk mani no phia ba baksa no romantic ni bo wan suka
angle ting thai actually no doubt romantic no hamjang ma to tongble malai na to musungo ga haifano malai meya kamawi thango ba ekta kogri ma ruble na angno no phaina phaina no nang tabu tlang meya ko ulni jorao no na phainai ar sama segang te khorsa puningia sona lesri do phungham lamsugo phungham sa no phungham kise nini mungtei boron sim kol khai sake belai janai puila ba ang teram no kami na bumungke to pata do sini da Goutam studio faisok bajak khai ba faijak seng pan to khlain to tamro samro khana no so da Goutam ni ang besam ang thono kuma ke bobai sajak je pogui da thangdi asai mahano lofani bagai naino owa charam ko da ba ni khorang se belai ke khana to bla no se nang ano lorogo juga khai di am baskang ni 2024 no ban logio rasma rasab ranai ning judi no rasam musung khai group songo rasab lai na ni oh acha nang rasab itong na da kop kre inge nang juga khai di do ko kri tere tere no kusugo kawo sengbo ma hai no sengbo ekdom kusugo kaza khaya sengbo kana kana no do nga seng kisa simi arang khasuk se an makola ka ke mana mini trimo mini score mini kim chepa mo mini ko asu ko mang kana lu hai alus lu ge pa aw nung mo man nai do soi ke hano hamjak di do phana hamjak di do phani borona hamjak angke abo phainai haisi ani sepan te bo phainai ka hamjang na sanang nai kubui hamjang na nang nai haisi sudu sini nijini logi songna hamjak ke siming la phia ba angkala aron khulgi tong nai ga hana bo hamjang na nang nai haisi do phani borona hamjang na angke apro ko phainai no phainai haisi bela ke hambai no rasam request khema bagai bela ke hambai aw do belai hambai dara kher sam bo thang la chini thasing sai tong do belai hambai na kol khaiban bani nge thasingo rasab laina hani sai tong mani kaisa abo kaisa kahini no abo kaisa hamjang tam kha jora bolong song tei bini logi song mahai ma mahai ka ma gotna tongo an mokol bai thang bai ang mugjak nge bo phaimaliya langma soi thangka amahai ke bini je mukumu kala hormani mukumu iri ganai phanongkha ba phano abo rongoi ko haro go phobui ekta kablai mani onek kisu no gotna kahini tongo abo tere hasini sawi bo sabai ai jo bong mai kogro ge seng to mokol bai nugui phekya dukho mane life se dukho hai mamang sini bor rong nita gahi pano je purono seng jora mana afraban seng srapcha ne bai phan tong thok layo he diba oma haino ge do asa kok sayawi sam kisa khana sin do
산하니 너너 무슨 함장만 가왔던 거 마을 푸는 날 너너 가보글라 거버클라요 마을 산하니 너너 무슨 함장만 가왔던 거 마을 푸는 날 너너 능바 마을 부지야 아니 꺾노 은필라 능바 마을 부지야 아니 꺾노 은필라 오 아니 카니리다 오 아니 카니리다 리다 리다 기사나 생기 안 못하나는 이들로니 Sumui bipiring kelajak dubui suno kemaui miling sakit tang mahai. Tahu mana mokolo jema nugui tong mahai tang. Mana jepur rasa boba ko mana feelings pai tong tam tita. Sorry. Kabang ko klai comment klai reject tong awan bisingo ang signer ka biju koroksa tuiman ani chigun sa kami war sa mong khana mong sa kote koroksa tong sahil lengke maya tui cha war sa mong khana mong sa moni angkai tongote bo kabang ko klai ne ni pogna nai taisa request khai jawa jaga bo angkai Rajendra bo hai na hai ni tuiman ani chigun sa kami dara ar sa mong khana mong jago te koroksa tongo bijus nengmai malai ke khachuk ar song khazong live chatting comment no saklaijak paithego joto comment khlaine rok nrok dati dikhlari jora to te bisi diklalia darang ke tawk kisa kisa ke nomar sala entana kisa kisa mar sala sila jora to kuskiri ke mahai gai phoning te khorsa yasang na lagena amang janglo kok shalaichon do phungka ham lamsugo Pungkaham dari darana. Daw phungkaham kisa mung te boron simi kol kaisa ka belai janai. Angge kwai wai to songdat ni video sauri to. Do sini dara bai kok sai manai. Taw bor samor khana musung bini khuktir sabjak. Ersamu ya. Hambai darana ma. Hambai belai ke hambai. Hambai ni kini family bai boleh ke yang hambai so. Angge ni Gana Goutam kaji kanung to. Happy birthday kami wa sile tongjang thansa ini mani na kanung sota. Belai kan hambai ersamung to kemang ma gai zora se kisa ko mana kisa ngai tongkha try khainai zora mang hangke ersabi khanaron. Belai kan hambai. Tangge dara teo ka hanggang tan samani sunggu tan sarwa. Ini zora no desa thongmai bolai ta sungun ta. Pandara tara. Zora siap tolong di dara. Ini orang tadi dia lagi kamu ni nak kasih nukung ini mana jangan tahu boleh ke boleh cakap kamu hari ini kan? Ada kita tahu jangan. Hambai. Hambai jangan. Hambai takuk. Do belai hambai te khorsa tongo darani khorsa belai hambai no kol khaben bagi. Chorilam ram nogoni bini mungkhe ya phang Debbarma ni sakle je agi tongai phele moi to maroni sakla ja khoito ba ni pal sonong khana je comment bumung rok kisa ngai mano bumung rok salaijak
শব্দ নাম মানিতা ওয়ান জুই কক বাইকা আমা হেরং ইমানো পগি tong khatabu engke nungmai malai khasuk tei kabang mana request nungmai malai por jong tabo sainai dara kisi kisano marasap sinai tangke na jora de kisangke nungle thangan ar song kisa kasamku resam ngau dong kisa kisa sai pa pun kisa kisa stay rok simpan ri warta do sini takuk somorje romo scale je tamo aron resap sinai samurok mo kamang mak story tongo abo ta buzugi salainen jora se kri kyang ma sagra de tai ta kokrok obo bo bisi tingla jemone belai kasam kasam omo bo ma haino 1997 ama herogon omole bo condition thime te sijemon silo to kile chai omo bo a thasing ni je situation nor kok thai buji nai kana je mane situation ba hai oda chikon je jaga thango anoboti di logi ingkai oro tam sai dong hanai bonon spare khai dong lama corona ni mung sakri nok nukhung khlai dong mano nang mane kabang mano kebing mung phainai hai pano sung mane hamjak lai mungo samu to khaina nang nai he diba sung kabang manai di tabu phatar haste rogo thangai baksa sagiri khaina nango he diba ingkai malaya ngai tongo ingkai amo hairong ni bagai oro samung kaisa nukhung ni samung plus hano hamjak manibo tolani kok thai roga amo noro buji mane karon hano jot nisai mane important rekhata mane romdi hano hamjak kangke motom suinai di aro no mananu ani hamjak ma mane ha mane ani thui bai sijaka kothoma mane actually o story already se thui thangka kintu haipano o logi song na singi tong mane khaka oi tong je ani logi song phaya na hne kintu obo imang ni bisingti se bo pono mane pholangai mane just imagine ta pholangai bonon spare khai tong bin logi song no ama haise do sir sini jora ro to paile jekba
paithak sing panda se paida nang tong hatang sini azora to Kesgeri kang ke ba do hai pun nang jori mus kan ke tang sa paithak bor samur sab se rai ga thasing ko samani ba timana ni light tang sa rui mukra simiri baire lasin jora paithak sama sekang sini nai to last tam kong kesan mung tong nai sikon saklai belai keno hambai rangsang ni takuk te buk song sini mani kok borong no hamjagi tongnai te sini Agartala Doordarshan ni je Chokheleng panda every month dewo je panda khlaijagi tongo sini kabang ma kok borok samung krung rok no khorsa ka tubui je samung khlai tongmani sini takuk gubin tai sini musician tamnai jotto tai nai tongnai rangchan takuk te buk sonobo ani khapang ne hamjomung ya pharo tamni hima norong nai tongmani bising te norong nai tongmani bagui no o panda rok khlailai ma tongo tebo sung bakhani kok tebo samung khanatok tebo kumunni samung nai rok bo phainai omai kino sung norok bai sung bai jotto no communication manar lainai hamjomung ma tongnai norok bo sungno muitonarik di sungno ring di gangkai sungbo phainai norok bo kaham ke tongbai di jotono kaham ke reng tongdi tabung no hayung hak kotoro belai keno oroi poroi nanglai awi tong kecang ne bisingti nok nukhung ni borok bai hamjak lai hamjak mung ke tonglai di hobona ni koimu do kokri fighting ke pana muna muthulai sin ke muthulai sin ingka hambai do kokri si jora pai thanglai ke joto time abang li thanglai ke ge pai thangni resang bisini pai sin dara do kai mo stay simi do manar ni cikon kamiwo arono ani no manar ni cikon kamiwo arono ani no saburum ketang sa kasawo arono ani kami arono khani kami manar ni cikon kamiwo arono ani no saburum ketang sa kasawo arono ani kami arono khani kami arono ani kami arono ani kami Malay hambai dara nono joror hambai sini damsa joror hambai tei joto nai tonon belai kena hambai TV ni bisingti hake YouTube bisingti nai tonon belai kena hambai tei bas kani tang sala ke ba man deo haine tei malai fin asuk joror soina sini Chokheleng panda tini ni bagi arono mutuka joto nono hambai